Singson, Alpo Lojem, Omet Polium, Henvasiam Liantiang, and T Lovum. Jersey color orange and black, Zeme United Football Club. And the playing 11, Heuniaibe Niume, Yuno Richard, Ilungbangbe Niume, Ilungchangbe Niume, Egekeibe Niume, Alfred, Pakiang Zeme, Darius, Thale, Hungchibe Niume, Kilobe Niume. Best player. Pass, pass. Isi. Warning. Tui nang chi gu du nang chi me chu la. Itu nang chi ma. Chi gu la me du chi ni ha, ui, ma la. Number 9 tapi la ram ko, number 9 tapi la. Just to say. That, kat tak kai se. Wow. Rampe dega. Third goal for Zeme United Football Club. Scored by jersey number 11, Thale. Good, good. Zeme FC a, biu lak tak me ka, kau lak tak me ka, qualify te lak tak. Ya. Kanta ga sole suku de me. Kule, kule, kui gum le. Gitu lo belum me. Kui gum le, kui gum le. White card. Apa tak te? Blessing lah, blessing. Ani, blessing. Dor. Red card. Red card. Ya, da. Goal. Data buta ka lo mi to la buta extra net pack. Nang ka extra net pack 75 mi ka lu ne ta de ko. Oh, ni ko Jio eh. Che. Zeme, Zeme. Esa pu. Kick it, kick it, kick it. Oi, na pui ko goi, oi, ne. Oi, na pui ko goi. Warning. Oh, yellow card. Madu mak, madu mak. Seda, seda. Ya, bam ne rang ko. Zeme ne te mudi ba to nun, do de sa. Malik mai mun leng di bagen. Wow. Good, good, good keeper. Hello? Ha? Nang pat de mo? Oh my God. Keeper. Alung wang chang de. Hey! Oh, there was fault from the judge, man, by linesmen, but it carried on. Totally. Nka New Zealand se kume he. Ne drone ne piru piru lo le. Ha? Ma te bra me drone ne piru piru lo le. Hang na hang hu te ko he. Nang chi ho ru mi sai de. Ya, chi ho la, na, niang a. Don, je, mi yung no me. Zeme United mun dina. Run by Zeme United. Bye bye. Bye bye. Tata. Mwah.